Yn yr un ardal yr oedd Bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod ei praif i'w nos, a safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna, dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd yr oedd yn gyhoeddi i chwi yn newydd da am ddylwenydd mawr a ddawi'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddi yn tref Dafydd, waredwch, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd, a dyma'r awydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad Baban ac yn gorbeth mewn Pryder. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun nefol yn moli Duw gan ddweud gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sy'n wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y Bugeiliaid dweud gwrth ei gilydd. Gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr ysbrysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar ffris, a chasant hyd i Mair a Joseph a'r Baban yn gorwedd yn y Pryder, ac wedi ei weld na negasant yr hyn oedd wedi ei lyfaru wrthynt am blentyn hwn. Rhyfeddodd pawb ei clywodd at y pethau a ddywedodd y Bugeiliaid wrthynt, ond yr oedd Mair yn cadw holl bethau hyn yn ddiogel, yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y Bugeiliaid gan agoneddau a moli Duw am y holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llyfarwyd wrthynt. Pan ddaeth yr amser ei enweidi arno am henwyth diwrnod, galwyd ef i Iesu, yr enw ar ofwyd iddo gan yr angel cyn i'w fam breichiogi arno. Ond mae'n hawdd i reini siarad
meddwl air at Joseph o'i amryw. Y diwgyn yma'n fab y sain, ond heno cysgadu. Anesmod ydyw cwyr y gwynt a thrwm fy nghalon i. Mae milf yr hefod ar ei hyd, ond heno cysgadu. Cei air am bus yn arwydd hedd gan dywysogion dri. Cei chwerw fyr a chroes a byg, ond heno cysgadu. Daw'r bugail oddi wrth ei dasg gan ddwy'n oen bach heb gri. Tydi fy oen, tydi i'w pasg, ond heno cysgadu. Noson, Mae'r stafell hefn adfail a'r tôn llwch ar lawr, a'r rhastal Dafydd Gwen yn ddim ond rhwyd yna. A thros y Seren lachar, mae cwmol yn en, a hyd Nadolig Ysgol yna yn dod i ben. Ac yn dweud craidd yn pobi ar lachar ac ar ffrin. A dim ond sŵn gwledig yn glywed eich yn hyn.
phan ddaw eto Noson i Bethlem Ynys Cynt. A ddaw hen hanes i ganu gwynt. Ganol
gwyngo a'r holl siwgr o'r holl siocled. Twrci, grefi a goryfed canodd prifan dro yn ôl. Dwi, a sawl un arall, yr un modd o. Bod ambell beth wedi newid, cennydd am yr un hen oed o obaith ymddolig gwell. Bod hwnnw teimlo mor bell I ffwrdd, a'r bwrdd yn gwegiant am bwysau'r un hen gitgan. Ond eto, yn llyfr y Baban, Seren yn ei hynfawr, yn disgleirio mor ddiniwed. Ac mae gobaith i'w glywed dros ffwlbri'r grefi a goryfed, dros wyngor danedd o'r siocled. Oes, mae yna wastad obaith yr ar Nadolig heb ddamdamwaith. Lle callia'r byd am rywyd, gan roi ar waith yr hen hyd a dimlwn unau o wybod fod Baban yn drech na Heno. Gwyn fydd
neb a Gaeaf, drigo yno yn Nadolig hwn. Bydded y cariad a greodd ddynoliaeth, drigo yno yn Nadolig hwn. Bydded y cariad sy'n gochlygu dioddefant a chasinau, drigo yno yn Nadolig hwn. Bydded y cariad sy'n gwneud i ni lawenhau gyda'r hanwyniad, drigo yno yn Nadolig hwn. Bydded y cariad sy'n maddau adnewyddu, drigo yno yn Nadolig hwn. Bydded y cariad sy'n cymodi wedi'r gwahanu, drigo yno yn Nadolig hwn. Bydded y cariad sy'n dod y bendithion heddwch, drigo yno yn Nadolig hwn. Bydded i ni rannu heddwch yma gyda pawb ymhell ac agos. Amen. Yeah.
Nadolig I ben. Pan fi santa di throi hi am adre, a'r goeden yn ddim byd o'n pren. Pan roedd tinsel yn saff yn yr artur yn anodd mewn 2 neu 3 blwch. Yn cyfarchion y celdi at ei llosgi ac ysbryd yr oedd yn hel llwch. Bryd hynny y mae angen Angylion I dorchi I hadenydd go iawn. A bryd hynny mae angen lletiwyr a llneu lle o'r llety'n llawn. Yr un pryd mae galw am ddigar I warchod y defaid I gyd. Fa mae galw am gwerthion a Seren I egluro trwyllwch y byd. Mae yna alw am gastro mae gen I drwy'r flwyddyn I weithio y byd. Am fod gwaith y Nadolig yn anodd yn ormod o waith I gyd dydd. Tom and Roost
Wow, wasn't it worth the wait? Dwi eisiau gwneud rhai diolchiadau. Dwi eisiau diolch yn fawr iawn I pawb sydd wedi cefnogi heno yma efo'r caffi, efo'r casg, efo'r trefniadau I gyd. Da ni wir yn gwerthfawrogi cefnogaeth brwd yn cymdeithas rhieni ni, felly diolch yn fawr iawn I casg. Swn i'n licio diolch yn fawr iawn I Ddwy ar yr organ, diolch Ddwy. Swn i'n licio diolch yn fawr iawn I Non ar y fidil. Swn i'n licio diolch yn fawr i'r gerddorfa o ddisgyblion a staff talentog iawn iawn. Mae rei wedi bod yn hyfforddi eleni, mae rei wedi bod yn cyfeilio, a mae rei gyd wedi cymryd rhan a gwneud hynna'n y ffordd mwyaf anhygoel. Mae nhw yn modelau rôl anhygoel i'n plant ifanc ni. I'd like you all to give a massive round of applause for our year 13s, their last year. Ar eich rhan chi fel rhieni a fel teuluoedd yn licio diolch i'n staff ni sydd wedi bod yn hyfforddi yn ddi-baid oriau ac oriau ac oriau amser nhw. Mr Davies, Mr Lake a Mrs Evans. Gofalwch am eich hunan ac am eich gilydd. Nadolig llawer, thank you so much for coming. A very, very Christmas to all. Diolch am lod fawr.